Je reviendrai te chercher, Amina. Même si le monde entier se met entre nous, je reviendrai. » C'est ce que Samuel lui avait dit ce soir-là, sous le vieux manguier, quelques mois avant son départ. Sa voix tremblait légèrement, entre la peur de partir et la certitude d'aimer. Amina, elle, souriait à travers ses larmes. Elle voulait y croire. Elle devait y croire. Le vent soufflait doucement dans les feuilles, comme s'il voulait garder leurs mots en mémoire. Le feu du village crépitait au loin. Les tambours résonnaient à peine. Et dans la lueur du couchant, 2 jeunes cœurs se promettaient un avenir qu'ils ne savaient pas encore impossible. Le soleil s'enfonçait lentement derrière les collines rouges de Nkolbisson, un petit village d'Afrique centrale. Sous le grand manguier, Samuel et Amina se tenaient la main, silencieux. Le vent soulevait un peu la poussière. Le ciel se teintait d'orange et d'or. « Amina, demain je pars. »« Et moi ? Que vais-je devenir sans toi ? » ?»« Tu m'attendras. Quand j'aurai réussi là-bas, je reviendrai te chercher. On se mariera ici, sous cet arbre. Promets-le. » »« Je te le promets. » Ils restèrent là, sans parler, jusqu'à ce que la nuit s'installe. Les grillons chantaient, et le feu du soir jetait des reflets rouges sur leurs visages. Dans leurs yeux se mélangeaient la peur et l'espérance. L'Europe était belle, mais glaciale. Samuel y découvrit un monde de bruit, de travail et de solitude. Chaque jour, il se levait avant l'aube pour travailler sur un chantier, sous un ciel gris. Ses mains gercées, ses pensées loin, très loin, vers Amina. Il lui écrivait souvent « Ma Amina, ici tout est difficile, mais je tiendrai. Bientôt tu seras fière de moi. » Et elle répondait « Je t'attends. Le temps est long, mais mon amour est patient. » Mais les lettres devinrent plus rares. Les mois passèrent. Et un jour, plus rien. Le silence prit la place des promesses. Samuel avançait, construisant sa vie, oubliant peu à peu la voix qui lui avait promis de l'attendre. Mais dans son cœur, quelque part, Amina restait comme une chanson, qu'on n'écoute plus, mais qu'on ne peut pas effacer. Au village, le temps s'étirait comme une saison sans fin. Les jours se ressemblaient. Le marché, le puits, les champs. Mais chaque soir, Amina levait les yeux vers le ciel, espérant y voir le signe d'un retour. Les gens disaient « Il t'a oublié. Là-bas, il a sûrement trouvé une autre. » Mais Amina répondait calmement « Il m'a promis. » Ces mots étaient chatates simples, mais pleins de foi. Et sous le vieux manguier, elle déposait parfois une fleur séchée, comme une prière muette. 8 années passèrent. Un matin, le grondement d'un moteur troubla le calme du village. Un grand 4x4 blanc entra lentement, soulevant un nuage de poussière. Les enfants coururent derrière, criant de joie « Samuel est revenu !» Le véhicule s'arrêta sur la place. Samuel en descendit, costume soigné, lunettes de soleil, montre brillante. Mais à son bras, une femme blanche, belle, élégante, souriante. Le silence tomba d'un coup. Même le vent s'arrêta. « Mes frères, mes sœurs, voici ma femme, Anna. » Au fond de la foule, Amina sentit son cœur s'effondrer. Son panier tomba de ses mains. Son regard croisa celui de Samuel. Un regard lourd de tout ce qui ne serait plus jamais dit. La nuit venue, Samuel chercha Amina.
Il la trouva près du puits, là où il s'était dit adieu. « Amina, tu es revenue. C'est déjà beaucoup. » Il voulut parler, se justifier, mais elle l'interrompit doucement. « Ne dis rien. Quand tu es partie, ton amour était pur. Mais là-bas, le monde t'a changé. Et moi, j'ai changé aussi. » Ses yeux brillaient dans la pénombre. Elle ajouta : « Je t'ai attendu 8 ans. Aujourd'hui, je te rends ta promesse. Tu n'as pas tenu la tienne, Samuel. Mais moi, j'ai tenu la mienne. » Puis elle s'éloigna, sous la pluie fine qui commençait à tomber. Son pas était lent, mais sûr. Elle ne pleurait pas. C'était le ciel qui pleurait pour elle. Samuel marcha longtemps, trempé, jusqu'au vieux manguier. Il pose sa main sur le tronc humide. Le souffle court, les yeux levés vers le ciel. « C'est ici que je t'ai juré de revenir. Et c'est ici que j'ai tout perdu. » Un éclair illumina le ciel. La pluie redoubla. « Pardonne-moi, Amina. » Au même moment, dans sa maison, Amina regardait la pluie tomber sur le toit de tôle. Elle murmura doucement : « Je t'ai déjà pardonné. » Au petit matin, le 4x4 reprit la route. Le soleil se levait lentement, dorant la poussière. Anna dormait, la tête appuyée sur l'épaule de Samuel. Lui fixait la route. Dans le rétroviseur, le village disparaissait. Et avec lui, le vieux manguier. Samuel ferma les yeux. Un souvenir revint. Le sourire d'Amina, le feu du soir, sa voix douce disant « Promets-le ». Une larme coula. Certaines promesses sont faites sous la lune, mais meurent à la lumière du succès. Samuel avait tout gagné. L'argent, la réussite, la reconnaissance. Mais Amina, elle, avait gardé la seule richesse qu'on ne peut ni acheter, ni perdre, la dignité.